Ka sopite, ka nam mipite, October date 12 nikho a, action khat in, eimi numei khat athahna thu hi, langkhat a igel le, jachatna tah in jong akilan. Alangkhat a igel kit le, lunghan jong um kit in, ahin ama thina thu hi, aphalou lam tah a, viral achena hi, nini sunga social media ho a, akiha sei lheh jeng tan, hiche thu ho a, numei hina a, ama lang panpina nei a, comment hin bol jong social media a, akiha mu in, chule, hiche ama panpina nei ho, gikitna thuso bol jong, inam sung uva, aum da kit pon. Ahipi chu hitale, thilsoh jeh a hi, apuna loi, alunghang loi, kium di chu musa ahin. Ajeh chu inam sung uva, thusoh, thilsoh ahi jeh a chu, mihem hina a emotional feelings kinei cheh a, ahi jeh a chu, hiche ho hi soh ji ahin. Ahipi chu hitale, athusoh dan hi, gasei hitin, aban le, ama lang thu hilchenna nei hitin, insung miten ahin kisuhthengna ho sei hitin, chujou le, achaina, bol lou ding phabep kihilna ho, ga ngai u hitin, anikho a athusei ho hi, ga ngai ta hitiuve. Achesa October date 12 nikho chun Delhi Munirka a Kuki chanu Vinci Nengneithem Khongsai chu achenkhompi Meitei pasal Vini Meitei kitipa toh hin jan pung 9 makhai le pung 10 kikah a chu hatah a ana kina lhon a, jou a chu athina umna thu hi akom avela um hon adel uva, adeh a, a inneipa in ahet masat pen dan in thu hi aumin, thu umdan hi amani hi aphat seh a jong chu kina jing lhon dan ahi thouvin, chuni lhah ngei a hi akina lhon petna jong chu anumeite inkote sei dan in, action pa hin anumeinu pa ti chu Vinci Nengneithem Khongsai apa hi phone a video call abol a, ada acham lou a chu achanu athana video chu avetsah in akisei in. Hiche call abol pet in chun Vinci chu kithopi angaichatna akap pet ho chu mu thei in aumin, chule alol atna atha pet ho kisan chu avetsah dan in asei uvin ahi. Ahin Vinci chun ahinkho abei masang jep chun, kathi theng le ka Pathen toh kaum khom ding ahi, ana tin. Hiche jou chun, Amen, ati e tin, a inkote chun ana sei uvin ahi. Alangkhat a athatpa, action pa, Vini Meitei kitipa hin, eiho khansetna abol jou chun, ama le ama ana kithat go kit in, a inneipan athisa bangin agamudoh in, police ho ahetsah in ahi. Police ho chun hospital ana lhut ngal uvin, hospital a chun adinmun thi le hing kikah a um ahi jeh in ICU a ana koi tauve tin police report chun asei in ahi. Hiche thu jeh hin Manipur le Kukiland sunga hi setna, tijatna, lungdon um le lunghanna thu hi mitin lungsung asulung lengvai in, hiche ho jeh hin Delhi Police hon social media mandan ho chingthei tah le atah le thutah thu ho a bou manchah dingin thuso abol uvin, chule thudihlou misinformation news ho a kikangse na dingin ngehna anei uvin, chuti lou le hiche thusoh jeh hin communities ni kikah lah a thil phalou tampi asosah thei dingin thusoh ana bol uvin, hiche chung thu a hin thukholna investigation achelha jing nalai in ti ho Delhi Police ho chun press a ana hetsah uvin ahi. Hiche thilsoh jeh hin eiho Kukiland langa eimite cheng ho social media a action Meitei toh kicheng dan a gel a, ngailou tah a comment thuso bol jong adim adoh in, chule pama eimi numei tumasanga action te toh kilungsetna kidei a hitia akingai lhon atha thu u le asuhgim thu tumasanga jong chu jat ham khat ana um jeh in, igamsung uva pasal tah chapa ijat ham khat in jong lunghan, lunglhai lou le pohnat jeh in emotional outburst thucheng tampi social media a mu thei in ahung um in, ahin alangkhat a Delhi langa amani kikah thusim itobang in um ta jongle, in langa inko anu le apa, a u anaote, asopi akho ahoubung te ho lunggel ding jong chu gel lou thei chu ahi kit pon. Hiche ho jeh hin a inkoten alhakeh tasa late Vinci Nengneithem Khongsai thina thu ahin hilchetna ahin nei uvin, hiche hi phatecha ga ngai dingin hung kitem uvin ahi. Umtalou sopi Vinci chung thu hi ajo jousen thangtom le lunghan ikop soh kei diu katahsan in, chule athu kicheh lou tah a ihet nau jong um ding ahi jeh in, themkhat kahin hilchen nom in, achesa ahinkho ho seithei um jong um jongle, um hih jongle, tuchung hi hetchet diu deisahna jal in hilchenna kahin bol nom in ahi. 3rd May 2023 a pat gal ihin nei jou a patsa hin chenna gam a sum le pai hahsat jal in ama jong hi Delhi tolpi a phatchom ngaiya hung ahin. Hiche kah lah hin Meitei ho toh hin, inlama galmi in kium jongle city dunga hin kikhen theng theilouva um, i um sausau nalai uvin. Natong khom loi, loi le pai a um loi jong i um tho nalai uvin. Tua Vinci jong hi, hiche lah a chu ana pang kha ahin. Hiti chun Thangjam Vini Meitei kitipa hin Vinci hi ahin jol pan ngal tan. Meitei theng ahi jong ahet chen lou jeh chun, Vinci jong hi mi phadep dop khat ahi toh, dalbol jou louvin ana umin, hijongle kichenpi ding hi agel lhah theilou khat ahina bana, atahsan lou hel ahi jeh chun, kidei tabangin um jongleu kikhenna ding lampi hi avet jinga athinlhah jou lou ahi. Hitia thinlhah lel ahi behseh phat chun, aman jong apa koma alunggel themkhat ana seina a chun, lou le hoa kailut jou ding le kakichenpi jeng ding ham tin jong kagel e tin alunggel ana seiyin ahi. Hijongle hiche kah lah hin Meitei kicheh ahi jong ahin hedoh tan ahile, ama a kon gamlhat ding hi ana dei lheh jengin, hinla jinei vangse ahi toh, koima koma jong sei ngam louva aguh a ana thoh lelna um jongle, Sonel jeh a jong hi ana moh thipsan ahin, hinla achaina a apa koma ahoulimna a chun, inlama hung potdoh a lhagao hinkho jong kisem tup ma, hinkho man ding anop dan jong ana seiyin ahi. Ahile, athi ding nilhah a hi, pung 6 vel a hi anu toh ana kihou a, Henu, kabol khel aum le nei ngaidam in, tia anu koma ngaidam akithum a, chule apa koma jong hi ngaidam ana kithum ahi. Ajeh chu inlam che ding akigot hi Meitei pan ahet phat na hi, ajahda a akinah lhon le, ahinkho a atoh ho toh agel le, lhasetna le kingaisetna a dim hiding dan ahin. Hiche jou pung 9 vel lah a chun video call ahung kit in, apa in alah in ahile, Meitei pa chun Hindi pao a ahin houvin, nachanu hi in ahung thei ponte, kei kachan lou ding le midang jong chang thei ponte, tia hi gamtin asei a, eulha ding dan ahitai. Hichea chu Vinci hi bang toh asot be a, atungtun hi chema asup dan ahin. Hiche pettah a chu Vinci hin neithat jongle chun, khoh kasapoi, ken Pathen kanei nai, atia Pathen la jong hi nivei lam asah man dan ahin. Le apa jong hi tija val lhon a, hiding le bol ding jong ahet vah lhon lou ahi. Hiche jou a chun phone Meitei pa hin athat mit kit tan ahi. Hichea chu apa hin a inneipa phone a thu umchan than chu sei le, a inneipa jong hi tija val a, iso akou kah a chu Vinci hi a hinkho ana lah ahitai. Hichea chu ama jong alol akiahna tua hi ICU a um ahi. Vinci in in bhara alahna a hi, hiche Meitei pa hin kol numei lou kikap ho po apuilut jeh a toilet na lou kikapsah jeh a, um jong akilah ji dan ahin. Hinla Vinci chun chomkhat jou le ngatah tau ati chungchun a, ima jeh a inneiten adeldoh ding jong chu ajachatpi a ana thipsan ji dan ahin akiseiyin ahi. Hinla, semphatna ho jong khelsah ding atipa hi, kidoi louva, psycho ahina apudoh a, ahinkho lah a ana pang joh ana hitan ahi. Tuni hin mi tamtah in theimo jong ichan diu, ithang u jong tom ding, alunghang jong idimset diu ahi. Hinla, kahin seinom chu ahile, Vinci in inlam potna kisemphat ding agot hi, molso jou ta hih jongle, nam numei adeh a galmi toh kingai kilungset i umna lai uva ahile, Vinci in amolso jou lou hi, nanghon nahin molso uva ahithei le, inlam a pot ta hih jongleu chun, kisemphatna a nanei uva, melma pasal ho nungsunna a nanei diuvin kahin tem uve. Adam sung uvin, nama dingin ima boldoh da henlang athi nungin, mitin lunghanna le thangtomna boldoh jongle, ama thi hi mi tamtah khahdohna le kisemphatna a apan theina din, koi tabangin inlam gelpha louva, nam ngainatna, lainatna gelpha louva hinkho mang nalai aum nalai le hinkho kisemphatna le lhagao a hinna lampi kimuna a inei diuvin kahin tem uve. Vinci hi avangse ahitan, aman jong, hitabang hin kahinkho kichai inte tin jong gelpha pon tin, chule kasopi insung mi le nam mite a dingin jum le jachat le thangtom lunghan le pohnatna polut inge tin jong kigel kha ponte. Hinla tuni hin hichan asoh tan ahi. Asoh chu soh ta jongle, adam lai adeh a nam numei ho dinga khat beh hijongle, khahdohna a apan thei le, hiche chu ahinkhoa atohdoh um hih jongle ama tohga himai tahen. Vinci chunga khutlhapa hin a-it jeh jong hinantin hijongle, video call abol a, athusei dan le akhut lha dan hi, Kuki hi jeh a kinoisena jong lut ahi jeh in, namgal jeh jong ahin, hiche hi itompi cheh uva, namdang toh kikhen kang jeng ding hi ikigel lhah cheh diuvin, avel vel in temna kahin nei e. Pan alhagao lalut tei hen lang, ahinkho a alungnatna, alungna chimlouna ho jouse haimil mai tahen, tin ahinkote a kon chun hicheng chu amaho a kona thu aseina ho ihin sei u chu hintin. Alangkhat a tuni chun KSO Delhi and NCR chule KZWFD ho tohgonna noiya chun Munirka car park muna chun pung 7 makhai a pat pung 9 gei chu sopinu Vinci Nengneithem Khongsai candlelight vigil ama geldohna in ana nei uvin. Chuteng le Kuki Women Organization for Human Rights hon tahsan ho chalona ho, hitia kitha gimnei abolna ho sangtah in demna ana nei uvin, chuteng le police ho, Delhi police hon agangtah a hiche ho thu a hi, hiche thilbol ho hi matdoh a um theina ding uvin PR ana bol uvin. Tuni lha chun sopinu alung jong ahung lhung kit tan, hiche alung hung lhunna video ho ve pumin achaina a ihet diuva kahin dei chu, tuni thusoh video hiche thu a kibol ho hi bol dinga jong kidei pon, chule nungsang jongle hitobang thil asoh kit ding jong kidei pon, ahin ahinkoten suhchetna ahin bol u hi nampi in hetna aneina ding gelkhoh jal a kahin bol ahin, akisei khel aum le kingaidam hitiuvin, tuni a dingin hichen hin chai ta hitiuve.